Croeso i'r amgueddfa yma yn Aberystwyth a Rheilffordd Cwm Rheidol. Dyn ni'n gyffroes iawn heddi i ddatgan ein bod ni'n mynd i ail ddechrau ac ail wampio ein gwefannau cyfryngau cyhoeddus. Fel bod ni'n gallu dod â ein sianel YouTube, Facebook ag ati i chi gyda fideos newydd, deunydd newydd, yn sôn am byti beth sydd wedi bod yn mynd mlaen yma ar y Rheilffordd dros y gaeaf, prosiectau sydd gyda ni yn mynd mlaen yn y gweithdy, prosiectau allan ar y lein, a hefyd fideos am hanes y Rheilffordd a agweddau gwahanol o'n trebsadaeth ni yma yn Aberystwyth, yn ogystal â Rheilffordd Fynydd Aberhonddu lawr y Merthyr Tydfil. Felly dyma'r fideo cyntaf allan o nifer, gobeithio. Y tu ôl i mi fan hyn, mae gyda ni rhannau o Collection X, yr holl injans yma sydd tu ôl i fi fan hyn, dros 40 ohonyn nhw'n gyfan gwbl yn y casgliad. Felly, gadewch comment lawr ar waelod y sgrin, gadewch i ni wybod be hoffech chi weld mwy ohono. Dyn ni'n mynd i fod yn gwneud fideos rheolaidd nawr gyda pob math o bethau gwahanol sy'n digwydd yma yn Aberystwyth. Felly, gwasgwch like, gwasgwch subscribe a gad ni wybod sut ych chi'n hoffi'r fideos yma a be hoffech chi weld mwy ohono. Nawn ni weld chi yn yr un nesaf.